tambahan. Nang kelas dua lebih paham lagi, ada tambahan-tambahan. Seterusnya lah sampai kepada makom fana dan baqa. Itulah penghabisan daripada ilmu tauhid. Pahamlah? Adapun nang di atas, di atas, di atas, di atas sampai habis adalah apa ngarannya itu, penjabaran daripada satu sifat nang 20, wahdaniyah. Sifat wahdaniyah inilah nang manjabar ke mana-mana, ke mana-mana, ke mana-mana sampai kepada masalah fana dan baqa. Nang dibicarakan itu, nang tinggi-tinggi itu dari wahdaniyah. Kita membelakangi, inya memberak. Apabila kita menghadapi, inya bukah. Coba ikam bayang. Sasar kita memberak, itu bajauhnya. Coba kita membelakang, inya mendatangi. Jadi, nang katuju lawan dunia, nang pahirian itu, nang kada bawaan amplop itu, urang udah kada katuju lagi. Berarti diamanah oleh Allah Ta'ala, diamanahi oleh Allah Ta'ala untuk mengumpulkan dunia itu untuk dibagi-bagi kepada nang berhak bujur-bujur. Nah, itu. Matinya kan urang nang takwa, nang didatangi amplop-amplop itu, munnya kada takwa, amplop nang ada gin hilang. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la." Nah, jadi pahirian ini gara-gara mendengar habar atawa melihat lawan mata, sudah mendengar, melihat pulang dasar bujur. Napa ada pada rasa di kerupuk bidawang 40. Nah, kada dapat mendangar atau melihat urang nang dibari Tuhan anugerah, lalu aja inya hatinya kada senang. Kada senang. Semua itu dari hubbid dunia tadi. Kemudian lagi ada lagi penyakitnya nang jadi nuntut ilmu kada mau alim nih, yaitu anu, panyarikan, emosi, kada mau jua. Ringkasnya mintu aja sudah, Guru Mas Dara. Pabila hubbud dunia ada di hati, malaikat nang cagar maanjur ilmu itu kada mau masuk. Mintu aja sudah. Jadi sifat-sifat nang kada bagus dalam hati itu menghalang malaikat nang ilham, membawa ilham. Sebab malaikat itu masuk ke dalam hati membawa ilham. Nah, itu namanya malaikatnya mulhim. Mulhim. Nang dibawanya ilham masuk kepada hati. Pabilanya dalam hati itu ada hubbud dunia, nang buktinya sifat-sifat nang jahat tadi ada, inya babulik. Inya babulik. Jadi ya, nang aku bacakan dahulu ada kalo di dalam hadis qudsi itu, janganlah kamu, jar Tuhan, menyangka ilmu-ilmuku itu berada di atas langit, siapa nang menurunakannya, jangan. Jangan ikam menyangka ilmu di bawah piantakan bumi, siapa nang mengeluarkan ke atas, jangan. Jangan ikam sangka ilmu itu di atas langit dan di dalam bumi. Mun di atas langit, mahajasakan urang nang manurunakan. Mun di dalam bumi, mahajasakan urang nang mangalurakan. Tapi ilmu itu sudah ada di dalam hati kamu. Tinggal lagi pambukanya, berakhlaklah kamu dengan akhlak malaikat. Nah, malaikat ini suci. Jadi kalau kita mensucikan hati, maka ilmu tabuka. Nah, itu ilmu tabuka. Lamun hati kada dibarasihi, ilmu kada mau tabuka. Ayu ja ikam dua kali tamat sekolah kah? Ujiannya itu tah, ujiannya tah kada nang bujur-bujur dari hatinya. Jawaban itu membawa catatan atawa menulis ke kanan ke kiri, napanya meneron. Atawa menyogok lawan gurunya. Amun gurunya mau, bah, disogok. Ru, ru. Nah, guru. Motor Mercedes sebuah. Supaya dibari angka nang supaya lulus. Nah, itu kan lain, itu sudah tu lain. Inilah yang disebut ulama dajjal. Keluar dari madrasah, keluar daripada pesantren, menjadi ulama dajjal. Nang merusak umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak. Iya nang lalu, nang katuju tah limbahnya dipakai urang untuk bademo, ulama itu ulama demo ngarannya. Dibari urang kena duit sedikit-sedikit sorang, dibari urang nasi sebungkus, hakun bademo, ulama jua. Ada ulama nang sikungnya pulang, golongannya, umpat kada mau nang sikungnya. Jadi ulama bakalahi. Mudahan aja pang guru-guru nang ada di sini nah jangan sampai umpat kaya itu. Nah itu. Aku sudah menyampaikan semua ayatnya, apabila ulama umpat ke politik atau mau dipolitikakan, maka ulama neraka ngarannya. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Itu kisah Bal'am bin Ba'ura. Nah, itu. Jadi waspada umat Rasulullah nang alim-alim, nang sudah ulama-ulama itu, janganlah umpat bapolitik dan dipolitikakan. Karena isinya itu duit aja, lain. Sogok tapal aja isinya. Ngongkrong duduk, kada manggaduhi pang lawan rakyat. Lamunnya manggaduhi lawan rakyat, inya bahubung kepada rakyat. Sayyidina Umar lihati, bujur-bujur melaksanakan tugas. Didatanginya rakyatnya saban malam, didangarakannya siapa nang kasusahan, nitu nang dibantunya. Lamun duduk di kantor aja, datang di mana tahu urang kasusahan di kampung. Itu tugas DPR salah. Jangan duduk di kantor aja, turun ke bawah ke masyarakat. Tahu tuh, napa nang terjadi masyarakat. Jadi kita sendiri melihat, mendengar dari masyarakat. Tidak perlu masyarakat lagi apa, menyampaikan aspirasinya kepada apa, itu napa, wakilnya. Wakilnya sendiri yang turun ke bawah, kemudian inya sendiri yang mengusulkan ke sana. Semestinya mintu. Kalau tidak, mudahan kena nang kaya itu. Nah, mudahan kena kaya itu, mudahan. Tapi kita yakin aja pang hadis Nabi, hari ini lebih buruk daripada nang hari semalam. Hari nang dudinya lebih lagi buruk. Itu sudah kita yakin hadis Nabi itu. Awak kita aja nih sehari-sehari kaulah basigar kada, serba uyuh. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. Mata serba tuha, serba kabur. Itu aja buktinya udah. Jadi dunia mintu jua, saserba tuha, saserba lawas, saserba tuha. Urangnya pang saserba tuha, saserba lawas, saserba. Nah, itu tadi. Jadi kita mahajatakan bujur-bujur sabar. Sabar atas meninggalkan maksiat nang batambah-batambah sehari-seharinya. Sabar atas mengerja ibadat nang banyak banar penghalangnya, batambah terus penghalangnya. Kalau kita beribadat tu nang hari ini halangannya 10, isuk 15 nang menghalangi. Isuknya 20, isuknya 25. Penghalang ibadat tambah hari tambah banyak. Nah itu, maksiatnya nang cagar membawa kita ke sana tambah hari tambah banyak. Jadi sabar atas meninggalkan maksiat dengan Allah, sabar mengerjakan anu ibadat dengan Allah, kemudian lagi sabar atas musibah dan ujian dari Allah. Itu tadi. Sabar atas ujian daripada Allah. Itu ya lagi. Seperti penyakit, itu sabar kita. Sedang seorang nih sakit sudah, anu, tugas pulang misalnya menyampaikan, menyambung risalah Rasulullah, ya seadanya lah. Namanya orang garing, kada kawa suara banyaring-nyaring. Itu seadanya lah, mestinya 2 jam, sajam aja, kita sabar. Jangan gara-gara sakit, ada sedikit kesempatan diperayakan sekali, jangan. Kalunya kawa bakaraut, bakaraut. Minta. Nabi Ayub dalam sakit tetap menjalankan risalah tugas. Lalu Tuhan berfirman dalam Quran, ada kisahnya itu. إنا وجدناه صابرا. Unda sendiri jar Tuhan nang mengetahuinya, memang Ayub ini urang nang bujur-bujur sabar balawasan. صابرا tu isim fa'il, terbit dari isim fi'il mudhari, artinya terus-terusan. إنا وجدناه صابرا نعم العبد نعم العبد. Inya sabagus-bagus hamba. إنه أواب. Urangnya katuju katuju membulikakan seluruh perkara lawan unda. Garing daripada unda, baik dari unda. Samunyaan itu sehat dari unda, pujian dari unda, sebaliknya dari unda, samunyaan itu. Innahu awwab. Suka merujukkan sesuatu kepada unda. Inna wajadnahu sabira. Ni'mal abdu innahu awwab. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangkak batis, urang bangkak batis tu mestinya istirahat, diandak batis ke atas, ditinggiakan supaya cairan nang di batis turun ke bawah, jadi kurang bangkaknya. Gitu kalau duduk pulang basila, jangan bajuntai. Ya kalau? Nah. Rasulullah kaya apa? Bangkak batis dibawa baapa? Bawa sidin sumbahyang. Nang kaya mapa Rasulullah itu waktu tahiyatnya, batisnya bangkak. Nang kaya mapa handak badiri? Coba ikam bayangakan, batis ikam andaki batu di atasnya, bawa sumbahyang, macam apa handak balagi berangkat, ngalih, batis barat, bangkak. Dibawa sidin sumbahyang, Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, apa hikmatnya pian ini nang bangkak batis dibawa sumbahyang, sedangkan pian ini sudah kadada dosa lagi?" Entah. Lamun kananakan talah, kada usah bahimat-himat pian baibadat dalam keadaan garing. Lamun urang maajar, ta istirahat saja. Kalau bisa serahakan ke lain, sorong pang bangkak batis. Ya kalau teh. Nang hebat lagi minta, serahakan maajar kepada nang lain, gajinya sorong ambil. Buan dajjal itu. Ada nang hebat lagi, membari duit kada, menulungi kada. Mengeritik nang bisa. Membari duit kada, membari baras kada, membari banyu aqua kada, mengeritik muka bisa banar. Ada jua nang kaya itu. Ini Dajjal bakawal Fir'aun lalu nih. Nih, neraka hidup-hidup terus itu, tak. Kada senang hidup. Rasulullah menjawab, "Afala akunu abdan syakura?" Aku ingin menjadi hamba nang bersyukur. Jadi Rasulullah itu melajari kita bahwa semua penyakit-penyakit di badan itu adalah anugerah, nikmat dari Allah nang diwajibkan kita bersyukur. Sekurang-kurangnya bersyukur dengan hati, memandang bahwa bangkak batis ini nikmat Allah, gembira kepada Allah itu sekurangnya. Muntung kita alhamdulillah. Nah, dapat musibah, alhamdulillah, udah naik derajatnya. Naik derajatnya dah, naik. Tinggal lagi kalau kawa menggunakan batis tadi untuk ibadah, gunakanlah. Macam apa? Surung batis nang bangkak, kiau paurutan, tulung picikiakan, bari duit paurutannya. Nah, gara-gara batis bangkak, paurutan dapat duit. Itu menyukuri ngarannya. Waktu baurut sambil bakisah nabi kah, bakisah wali kah, ada nang manguitakan telinga paurutan, taguring-guring paurutan. Jangan waktu maurutakan itu, nang diurut bakisah sakalian madihin layau. Nah, itu ngarannya fatanah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang nang suka maisbatkan Rasulullah di dalam badannya, pasti akan diberi Allah Ta'ala madad, yaitu sidik, amanah, tabligh, fatanah. Tuh, isbatkanlah mim ha mim dal itu di dalam jasad kita. Tapi dijaga. Nah, kalau mim itu mengandung otak, maka jangan berpikir yang jahat. Karena kalau berpikir yang jahat, tidak sesuai dengan Muhammad. Turun ke bawah, mata jangan melihat yang jahat, kuping jangan mendengar yang jahat, hidung jangan mencium yang jahat, lidah jangan mengata yang jahat, dan jangan masuk yang jahat. Kemudian rakungan jangan sampai di situ ada masuk yang jahat. Kemudian turun tangan jangan sampai mengulai-ngulai atau menjapai mengerja nang jahat. Kemudian termasuk tangan jua yaitu dada, jangan ada pikiran atau jangan ada geretek di hati nang jahat-jahat. Turun ke parut, jangan sampai beisi nang subhat dan haram. Dan jangan banyak nang halal. Kemudian turun ke bawah kemaluan. Kemudian turun lagi batis dua. Ringkasnya digunakanlah seluruh badan ini untuk nang baik-baik aja supaya sesuai dengan ayat, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Jalannya ini adalah mengisbatkan huruf mim ham jim dal itu di badan kita. Insya Allah akan dibukakan Allah Ta'ala madad nang kita itu luar biasa mensyukurinya. Amin, Allahumma amin. Kemudian arti ta'alluq, nah kaiga bemereng lah. Arti ta'alluq yaitu tuntut sifat. Sifat nang mempunyai ta'alluq hanya menuntut akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Kalau sifat itu berada kepada satu zat, mengandung tambahan. Sesudah inya berada di situ, ada pulang menambahi gawian hasilnya. Nah, aku minta ampun lawan Allah Ta'ala, minta maaf lawan ikam, baulah contoh supaya ikam paham. Pahamlah? Listrik itu ada min, ada plus. Pahamlah? Nah, sesudah min dan plus, lalu menimbulkan cahaya. Bukan Tuhan seperti itu. Jadi sifat berdiri kepada zat menimbulkan satu pekerjaan yang bertambah daripada berkumpulnya dua tadi. Ya kan? Nah, itu. Paham kan? Nah, untuk menjelas lagi, tapi aku minta ampun lawan Tuhan, minta maaf lawan ikam. Nah, ini laki berkumpul lawan bini menimbulakan anak. Pahamlah? Nah, itu berdiri sifat kepada zat menimbulkan satu pekerjaan. Pahamlah? Nah, itu arti ta'alluq. Ini kena lamun malajar nang kelas 0 ini sudah paham, nang kelas 1 lebih paham lagi, ada tambahan. Nang kelas 2 lebih paham lagi, ada tambahan-tambahan. Seterusnya lah sampai kepada maqam fana dan baqa. Itulah penghabisan daripada ilmu tauhid. Pahamlah? Adapun nang di atas, di atas, di atas, di atas sampai habis adalah apa ngarannya itu, penjabaran daripada satu sifat nang 20, wahdaniyah. Sifat wahdaniyah inilah nang menjabar ke mana-mana, ke mana-mana, ke mana-mana sampai kepada masalah fana dan baqa. Nang dibicarakan itu, nang tinggi-tinggi itu dari wahdaniyah ini. Dan ini wahdaniyah ini dulu namanya modal dulu, SD-nya lah, dasar dulu. Kita teruskan. Di sebelahnya berbalik pulang. Adapun di sebelahnya ya. Adapun misal ta'alluq saumpama sifat kudrat, yakni kuasa. Nah, kudrat berdiri kepada zat, ngarannya yang berkuasa. Kalau kuasa sifat, berdiri kepada zat yang menguasai. Yalah, yang menguasai. Nah, lalu maka menuntutlah ia akan kenyataan yang dikuasakannya. Jaka di ilmu nahu ngarannya adalah mutaaddi. Setiap mutaaddi menghajatakan kepada maf'ul. Itu. Ini fi'il, ini fa'il, lalu inya mutaaddi. Nah, itu. Menguasai ia. Nah, nang dikuasainya, nah itu tah. Itu ada ta'alluqnya kaitu. Inya menuntut kaitu. Mengerti kata? Nah, jadi kira-kira urang nang kawin paham. Urang nang bagaduh-gaduh listrik mengerti. Hah? Urang nang ahli nahu mangarti. Tiga pasukan nah dimisalakan masalah ta'alluq. Demikian pula misal yang lain daripada ta'alluq pada sifat lain-lain adanya. Habis. Masuk di tengah. Kudrat, iradat. Kudrat, iradat. Dua. Kudrat, iradat. Nya berapa tadi? Enam kah? Dari 20. Kudrat, iradat. Jadi wujud adalah ta'alluqnya kadada. Qidam kadada. Baqa kadada. Begitu. Qiyamu nafsih kadada. Mukhalafah. Habis. Nah, begitu napa? Qiyamu ta'ala bi nafsih, wahdaniyat kadada. Jadi wujud, qidam, baqa, mukhalafah hawadis, qiyamu nafsih, wahdaniyat. Enam itu dilimpatinya, itu kadada ta'alluqnya. Nang mulai ta'alluq kudrat, iradat. Nah, kudrat kan kuasa, berdiri kepada zat yang kuasa. Iradat itu ngarannya anu menghendaki, ya kalo, menentukan, yang menentukan apabila sudah menjadi muridun. Nah, ta'alluqnya ini disebut takluk atau ta'alluq taksir. Ta'alluq taksir. Arti taksir itu memberi bakas. Nah, itu. Jadi kudrat lawan iradat Tuhan, ta'alluqnya itu memberi bekas. Nang jadi kita nih ada mencungkung itu ta'alluq kudrat iradat. Allah Ta'ala menghendaki ada, menguasai ada, lalu kerencungkungan ada. Nah, ini. Kada lepas nih, nang semunyaan nang ada, kada lepas daripada hubungan kudrat iradat. Jadi wujudnya kita seluruhnya ini adalah dari kudrat iradat Allah Ta'ala. Sebab kudrat iradat itu adalah memberi bekas. Asal kadada, lalu diadaakannya. Taksirnya dari kadada maadakan, memberi bekas. Pahamlah? Tapi Tuhan kalau tadi, kudrat Tuhan, iradat Tuhan. Lalu kita, ada kalu diulahakan Tuhan kudrat si kita? Ada kalu diulahakan iradat si kita? Lamun diri kita nah sudah, zatnya nah sudah baharu, kudrat dan iradat nang kaya kita pun baharu jua. Nah, di sini handak aku masukakan. Kudrat dan iradat kita satangah mati bakumpul lawan awak, kada mau taksir. Kada mau bari bekas. Ikam tumbang tumbalik handak bisi anak, bini tumbang tumbalik bisi anak, sudah pariksa lawan dokter, artinya anu laki bini pariksa lawan dokter, ternyata samunyaannya napa? Normal. Lamunnya takluk kudrat iradat kadada, kada mau bisi anak. Pintangan anaknya. Tatapi ta'alluq kudrat iradat pintangan ikam kada bisi anak. Itu. Dikahandaki dan dikuasai Tuhan, ikam tu kada bisi anak. Terjadilah kada bisi anak. Jadi tidak ada lagi salah bini, salah laki, kadada. Salah memilih, kadada. Kada menyalahkan yang lain-lain, kada lagi. Kalau urang bisi sifat 20, tahu ditakluk, kada menyalahkan siapa-apa lagi. Nang bisa menyalahkan siapa apa itu, kalau kada ada tambahannya, inggan 20 aja, kada tahu dikisah takluk. Nah, itu. Kawa aja rasanya memahami, padahal ini paling di bawah, kelasnya di bawah nih. Mun nang di bawah ini kada paham, kembali lagi kepada hubbud dunia penghalangnya. Itu aja, kita di situ aja sudah, masing-masing minta lawan Tuhan sudah, supaya diangkat Tuhan hubbud dunia daripada hati. Itu aja lagi, sebab ini penghalang semuanya nih. Nya dunia itu di tangan, jangan di hati. Coba ikam pikirakan, urang sugih tah maandak duit, di hati kah inya maandak duit, di peti besi kah? Di peti? Hah, kadada pang inya maandak dalam hati, dibungkasnya dadanya, buatnya situ lah dolar. Kadada di peti besi. Ya. Kuncinya di tangan siapa? Di tangan ampunnya, ya. Amun menyimpan ka lain, kunci di tangan urang, iya. Nang habis dah, pinjamakan urang ka lain, culas ngarannya. Buhannya itu. Mudahan aja pang kena sampat pensiun, batobat lawan Tuhan. Munnya kada sampat pensiun, tetap aja nang kaya itu. Pabila batobatnya? Batobat pulang, mudahan Tuhan menerima. Nang sakitnya nih batobat kada, datang di mana Tuhan nak menerima? Ai kada gagampangan hidup sakali aja. Hanyar kita nang sakali ini rugi. Coba ikam, istilahnya urang manampar sakali aja, manyaluput naraka. Lamunnya kana surga, coba bahinak, kada kadua kali bahinak, sakali masuk habis. Munnya kada kaluar lagi, pak kaluar sakali kada masuk, habis. Nah, sakali aja bahinak, sakali aja. Lamun diisii lawan nang kada bagus, kapala mipikir nang kada baik, mata malihat nang kada baik, talinga mandangar nang kada baik, hidung mancium nang kada baik, muntung bapander nang kada baik. Nah, kamudian dada tamasuk ha lawan tangan. Dada ada situ geretek nang kada baik. Tangan ada pekerjaan nang kada baik, parut isinya nang kada baik, kamaluan kada baik, kaki kada baik. Macam apa? Macam apa? Kada sesuai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa handak maikuti Nabi? Nah, lamun handak baik harus mempunyai guru. Man la syaikha lahu, fasyaitanu syaikhuhu. Siapa kada bisi nang mamimpin, arti mamimpin tu malajari dan mamimpin. Lamun malajari aja kada mauruk, kambing dilajari kada diuruk, sakahandaknya handak bajalan ka handak ka mana lah. Kan kalunya diuruk nitu, imbahnya dilajari, lamun inya balayar, bapadah. Ulun handak balayar, ya kalo, 3 hari, inggih. Nah, jangan dusta lah, inggih, cuma bohong. Itu ngarannya tadidik tu. Tadidik dilajari dan jadi salama di palayaran itu inya tetap diawasi. Atawa ujar dokter tu ngarannya itu dikontrol terus oleh gurunya. Lamun inya itu kadada, kada bapadah, di dalam inya balayar itu seakan-akan kada boleh lagi jamak dan qasar. Seakan-akan, tapi mun dipikir boleh. Kalau di tasawuf kada boleh tu. Sebab itu urang yang ngarannya malarikan diri, tajun. Jadi jangan bagarak badiam kecuali izin daripada murabbi mursyid. Kalu izin sidin, kada mandangar lagi kita lawan talinga urang, kada mandangar lagi kita lawan muntung urang, kada lagi. Kada lagi. Kecuali pendapat urang tu sesuai dengan suruhan syekh. Jadi kita tetap menurut syekh, tabalujur aja sama lawan suruhan urang. Nang kaya itu caranya. Bah, munnya kada dapat ini kam rugi banar hidup, habis aja lah kada tahu umur pabila habis. Nah, lalu kemana tujunya kudrat iradat zat? Nang pabila inya takluk itu bari bakas, kemana tujunya? Segala mungkin. Jadi seluruh nang mungkin. Mungkin itu terbagi dua. Mungkin ma'dum, mungkin maujud. Lah, jadi kita ringkas saja sudah. Kudrat dan iradat badiri kepada zat ngarannya yang menguasai dan menghendaki. Nang dikuasainya, dikahandakinya ini adalah benda nang kadada dan nang ada. Jadi, apabila inya menghendaki nang kadada manjadi ada, maka adalah. Paham? Apabila inya menghendaki nang ada menjadi kadada, maka berjalanlah kudrat tadi maniadakannya. Contoh, orang kawin bisa tetap kawinnya, bisa berpisah. Semua itu ta'alluq kudrat iradat. Nah, kalau orang sampai di sini ilmunya, maka tidak ada menyalahkan kedua belah pihak. Bukan salah bini, bukan salah laki. Ini udah kudrat iradat berjalan. Kudrat lawan berjalan udah. Napa? Demikianlah urang laki bini, pabila mati laki mati bini, kada menyalahkan dokter. Kalau urang sampai ilmunya di sini, kalau inya terdinding dari tauhid ini, banyak nang disalahakannya, bajurut nang disalahakannya. Tangkap dulu sikong, sikong pulang, kada bajurut tu pang. Nang manangkap siapa pulang nang manangkapnya? Nang manangkap ini salah jua. Siapa nang manangkap lagi pada Azrail? Jadi guruku malajari adalah abah dan nini nang ada kuasa ia maniadakannya dan menetapkan ada. Nang tiada kuasa inya maadakan dan menetapkan di dalam tiada. Kalau ditetapkannya dalam tiada, berabatan kadada. Ditetapnya ada tetap seperti aras, ruh. Ya kan, diadakan dan ditetapkan, makanya kada hancur. Kursi, ruh, kolam, aras. Menerima hancur tapi kada dikehendaki, maka tetap. Jadi kullu man 'alaiha fan itu nang dikehendakinya fan. Ada nang kada dihendakinya fan seperti ruh, aras, kursi, lauhil mahfuz, kolam. Nang lima ini kada dikehendaki Tuhan hancur, maka tetap. Maka tetap. Nah, dalam kubur hancur berataan. Ada nang kada dikehendaki Tuhan hancur, urang hafal Quran. Kada hancur dalam kubur. Dalam kubur. Berapa ikung di kampung kita Sekumpul nang hafal Quran? Adakah peningkatan daripada nang sudah atau nang sudah kematian? Oh. Nang mahafal Quran di Sekumpul, apakah bertambah setahun-setahunnya nang hafal Quran? Apakah nang hafal ini matian, berkurang? Sedangkan di setiap kampung, setiap kampung fardu kifayah harus ada satu nang hafal Quran. Kalau tidak, siksa dan bala turun kepada kampung itu. Jadi, urang mahafal Quran itu wajib dibagi-bagi. Di mana kampung nang kada ada, andaki sikung di sana. Di mana kampung nang kada, andaki sikung di sana. Dibagi-bagi. Dan harus nang hafal Quran ini jangan memilih. Babala gurunya memilih nyawa pindah ke sana, inggih. Biar misalnya bakal kababitak. Artinya sifatnya urang situ seperti kababitak, bilang baintalu aja terus, saban tahun pecah intalunya. Sabarung dikirim ke sana, biarlah sorong kada murus kababitak, sorong murus Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Muttaqin. Itu juga yang siang malam, siang malam, siang malam. Biar kada makan asal mamam. Ini mempertahankan bala musibah turun di kampung itu. Di Gambut misalnya kada ada nang hafal Quran. Ambil urang hafal Quran sikung, diamakan di sana. Ini supaya banih nang Gambut itu jangan sampai batikus. Bala turun. Nah, ini semestinya nang maurus ini camat. Nang di atas camat, aku kada tahu siapa lah. Nang maurus nih, nang fardu kifayah, fardu kifayah nih. Nah, pamandian tiap-tiap kampung ada sikung. Jangan sampai ada nang kada bisa mamandii nang model semalam. Hadanglah aja, nang bajual soto. Sekalinya simburnya lawan banyu hangat semalam. Udah karing ya. Iya kah? Udah karing ya. Banyu hangatnya takuyak urang. Nah, itu mandi urang mati. Nah, itu. Ini aturannya pemerintah nih ngurusnya nih. Artinya maangkat urang ini tuh. Jadi ngarannya pemandian pemerintah. Atau kantor agama, ngarannya pemandian kantor agama. Nah, itu. Lamun nang pemerintah kantor agama kada maurusi masalah ini, iya am sudah. Nah, itulah tugas-tugas urang nang diangkat oleh rakyat. Bukan hanya untuk nang keduniaan semata, kada. Jadi jangan nangkrong. Jangan nangkrong, kalau merasa kurang mengaji, masuk ke fakultas. Ya kan? Supaya dapat kena kupiah nang bejulur talinya. Napa ngarannya itu? Suada. Apa? Wisuda. Nah, itu. Wisuda. Nah, itu ta. Han, kalau kita mikirakan, kita hidup di zaman sekarang sebagai tugas risalah Rasulullah menyampaikan, maka banyaklah pikiran kita, buntung. Mikirakan kita macam apa supaya bisa urang nang apa, murid-muridku pemandi urang mati, supaya di kampung-kampung dipecah. Mapa muridku supaya hafal Quran, dimapa muridku supaya anu bisa napa mandi urang mati, mapa muridku supaya bisa menyembahyangkan urang mati, dimapa muridku supaya bisa betahlil di kubur, baca doa arwahnya macam-macam. Nah, itu dimapa muridku supaya bisa doa selamat di kampung-kampung itu, supaya muridnya ini jadi semuanya antu di mana-mana kena jadi. Itu luas lalu wawasan jadinya. Kada kawa kada berpikir, utak mim ini, mim harus berpikir demikian. Menjaga keselamatan dan keamanan yang sudah diberi Allah Ta'ala. Istilahnya, menjaga kemerdekaan yang sudah ada. Jangan sampai dijajah oleh Yahudi atau Amerika. Yahudi garis miring Amerika. Paham kali ikam itu? Jadi kalau urang tahu Amerika atau Yahudi, kada mau berhubungan. Walan tarda ankal Yahud. Yahudi itu handak merusak kita baumuran, biar 100 tekenan didustainya. Jadi jangan sama sekali umat Islam berhubungan lawan Yahudi, dibungulinya belaka, disakitinya belaka. Dan Yahudi sifatnya handak menjadi raja dunia, mentaklukakan dunia. Sifatnya takaburnya itu Fir'aun itu kan Yahudi. Ikam handak tahu? Diutanginya urang duit nang haram. Siapa bautang lawan inya, tapakai nang haram, tamakan nang haram, macam-macam itu. Nah, inilah lamun kita kahada alim mau dibantu oleh Yahudi, sedangkan bantuan itu haram. Hai umat Rasulullah, kasihanilah Rasulullah sekarang di dalam kubur, di dalam sedih, keadaan sedih. Marasi Rasulullah dalam kubur dalam keadaan sedih. Kuasa maadakan nang kadada, kuasa meniadakan nang ada, dan kuasa menetapkan nang tiada di dalam tiada, nang ada di dalam ada. Paham kah? Nah, itu. Seperti jodoh, tuntung pandang sampai mati dua-duanya. Iya kah? Ada kah itu? Ada nang 2 hari aja habis. Itu semuanya berjalan, berlaku ta'alluq kudrat iradah. Oleh sebab itu, urang-urang nang dibari Tuhan makrifat, inya kada memikirakan masalah apa nang terjadi, apa nang tidak terjadi. Itu inya kada memikirakan. Sebab itu ujarnya, urusan Allah Ta'ala bukan urusan aku. Aku urusannya mengerjakan suruh, melarang yang dilarang. Karena aku ini adalah, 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 hah? Buruh. Aku adalah buruh, mengerjakan suruh, menjauhi larang. Adapun nang macam-macam nang terjadi macam, aku kada umpat, maksudnya aku kada umpat politik dan aku jangan dibawa ke politik. Sebab itu semua anu akan terjadi, terjadi. Nah, di sini jangan menggaduhi, mencampuri urusan Allah Ta'ala. Maangkat kada mau umpat, maampihi pun kada mau diumpatakan. Kalunya maampihi diumpatakan inya, oh, sariknya. Mencampuri urusan Allah Ta'ala. Paham kah? Mun handak maampihi lawan maangkat, tu urusannya sudah ada aja tu. Napa ngarannya, Bupati? Mun handak maampihi gubernur misalnya, napa ada nang maurus tu siapa? Siapa? DPR ada aja udah, DPR nang maurus, kada usah tuan guru lagi. Ini DPR nang minta pituan tuan guru, pituan apa? Nang kada bagaji ini, nang bagi saban bulan, nang minta pitua pulang. Eh, sakalinya kada, handak mangaji jar, mun mangaji bagus. Datang di sini dua kali seminggu. Bagus. Nah, jadi kita ni lah menyampaikan nang baik, lalu urang kada menerima, sariklah. Ha? Lalu dapat musibah gara-gara menyampaikan nang halal haram sah batal nih, hak lawan batil nang dipadahakan, lalu urang sarik, lalu urang sarik, dimusuhi urang macam-macam, lalu kita minta bantu lah lawan garu sikat. Kada. Kita udah tahu nang bersifat qadirun lawan muridun siapa, bukan garu sikat. Garu sikat jangan diulah alat. Nih, imbahnya garing masuk rumah sakit, siapa nang bacakan Yasin? Itulah udah keadaan. Ya, harus kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, garing awak. Asalnya kadada kalu garing. Kuasa aja Tuhan membulikakan ke asalnya kadada pulang. Baik ya kawa. Nah, itu ta. Jadi kada gantar, garing bisa berubah. Nah, kalau urang belajar tauhid biasanya hubungannya ilmu mantik. Itu biasanya hubungannya itu. Jadi ada ngarannya, untungnya kasihan aja lah aku, tapi tahu aja lagi. Sama aja ikam tuh. Kalinya apalagi pang sama aja. Ada ngarannya muqaddimah sughra, ada kubra, timbul natijah. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadits. Dua itu sudah tuh. Fal alam hadits. Ujar. Bermula alam itu udah dikoreksi oleh utak wan mata telinga, berubah-ubah, ya kan? Ya kan? Asalnya bagarak, baalih napa? Kepada diam. Asal badiam, baalih kepada garak. Asalnya urang lawan kita sarik, sekarang cinta. Asalnya cinta, sekarang sarik pulang. Baubah-ubah. Nah, memang kaya itu. Alam tu baubah-ubah. Nah, kalau sudah baubah, tentu alam tu asalnya kadada. Iya ngaran baharu. Baharu itu hanya raja. Baharu hanya raja. Jadi hanyar terus. Asalnya kadada, lalu ada, hanyar tu. Kembali kepada kadada pulang, hanyar pulang. Jadi hanyar keduanya, ngarannya gin hadis. Hanyar. Fal alam hadis. Semua alam hanyar. Nah, berarti hanyar, elok. Nah, naik sudah kepada zaman, kepada keelokan. Udah kelas tiga, kelas tiga udah tauhidnya. Nah, itu. Biasanya badampingan lawan ilmu napa, mantik. Matinya, kalau urang handak belajar tauhid lawan mantik harus sama, seimbang. Hasilnya surga di dunia. Napa garang surga itu? Nyaman. Kita saban sembahyang membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta alaihim itu nyaman. Jadi kita nih minta nang nyaman. Badiri nyaman, duduk nyaman, melihat nyaman, guring nyaman, bahinak nyaman, mendangar nyaman, bapander nyaman, makan minum, bapakaian nyaman. Nyaman tu pang, bukah nyaman, hingga nang nyaman, saraba nyaman oleh kita, an'amta alaihim, nang manyuruh nitu Tuhan. Mun nyawa meminta nang nyaman, jar Tuhan, dibari nang nyaman. Kanapa dibari Tuhan nang nyaman? Indah. Masih ada jar nyaman, dah ambil nyaman tuh sesuai doa. Nah, fal alam hadis, alam itu hanyar, apabila hanyar elok, bila elok nyaman. Bagi urang nang udah mengerti makrifat, semunyaan nyaman. Pandangannya sudah ke sana, ke Jamal tadi. Nyaman terus kalau kita. Makan kada baiwak nyaman jua. Kada baiwak nyaman, makan nyaman asal ada tempe. Tempe itu lain iwak. Tempe itu kacang. Nah. Ayo. Jadi lamun diri tah, diri nih masing-masing nang baiman ini nah mendapat musibah, tenang aja. Sebab ini kudrat iradat berjalan dan setiap alam baharu bisa berubah. Nah, lamun sorong rahatan di bawah, kena tunggu putaran ke atas. Nang di atas jangan sombong, tunggu putaran ke bawah. Ya kah? Mun nang di atas baputar ka atas lagi, napa ada? Kada kelihatan lagi, ya, hampa udara. Nang di atas mandabau, nang di bawah akan naik. Atau dihinyik urang, nang di atas gugur, kena inya. Ya, iya ternyata, ya ngarannya tu gajah lalu kumpai hancur. Nyaman banar dah hidup, mun laki bini nih sama makripatnya nyaman banar. Kada ada saling salah menyalahkan, kada sama sekali. Saiya sakata, sakata saiya. Iya nang jadi disuruh sama-sama muslim muslimah menuntut ilmu makrifah. Kan? Gurunya saikung aja. Munnya dua kan ini melajari ka kiri, ini melajari ka kanan, tarujuk buritnya. Coba ikam motor badua, nini ka kiri, nini ka kanan, sama-sama membawa ulin, ulinnya panjang, ulinnya nang sampuk, pada rabah kaduanya motornya. Itu misal bagi urang nang bisi guru dua. Sikung bawa kamari, sikung bawa kamari, tarujuk kam jadinya. Sakit. Nah, urang bungul nuntut ilmu adalah sakit ka hatinya, putus kah asanya? Asanya putus kah? Putus asa kah? Kada. Sebab Tuhan bersifat kudrat iradat ta'alluq kepada aku nang bungul bisa aja alim. Nang alim sombong lah? Kada. Ta'alluq pada rasa bisa aja menjadi urang gila. Nang sugih kada sombong, bisa aja menjadi urang susah kaapian. Nang susah kada putus asa, bisa aja tasepak intan atawa dikawini su intan nang banyak bisi intan. Nah, mun sudah ka situ lu tatawaan aja. Cocok rupanya. Ya kan? Bisa. Nang sakit kada putus asa, bisa aja sembuh. Nang sigar jangan sombong, bisa aja langsung kada kawa bapandir lagi. Nah, ini kalau urang sudah ta'alluq kudrat iradat ini, pasti inya itu takut dan berdoa. Sebab kudrat takut, ya kah? Iradat berdoa. Semalam ada jua tuh amalannya. Nah, itu. Takut dan berdoa. Lamun tasawuf tak, khauf dan raja. Khauf takutan, raja, ya, mengharap. Han cocok kalau rasukannya. Masya Allah. Dasar dulu sifat 20. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Setengah 5. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله أجمعين. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تدع بركاتهم عنا. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.